Nyob zoo, peb rov qab los nyob rau hauv zaj dab neeg tub qeej caij nkauj ncas nkawd. Kuv tus Facebook fanpage yog Nib Yai AI Hmoob na. Es ntu no kuj yog ntu thib yim lawm, es kuj thov caw cov phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog seb nws lom zem mus zoo li cas. Ces thaum no Koob Tsheej nws kuj tau txhib txuag txuag nws cov tub txib. Ces Koob Tsheej ces ua ntej hlo tuaj mus caum Nkauj Ncas thiab Tub Qeej nkawd lawm, es kom lawv mam caum qab tuaj. Ces thaum no Tub Qeej thiab Nkauj Ncas ob tug nti zoj los txog tom no xwb. Ces thaum no Tub Qeej saib zoj rau saum nkawd taub hau xwb, tuj duab ntxoo ntxhov nyo ntxiav lus nyob rau saud ya teb txawb ntua rau ntawm nkawd xub ntiag tuj zaj loj tsis loj. Nkauj Ncas thaum nws pom Koob Tsheej ua tus zaj no ces Nkauj Ncas nws kuj ntshai kawg nkaus li. Tub Qeej kuj rau rub kiag Nkauj Ncas los rau ntawm nws xub ntiag ces Tub Qeej tseem nkaug teb Tub Qeej rab ntaj tuaj mus rau tom Koob Tsheej. Koob Tsheej kuj maim zoj dhau plaws sab tod, Koob Tsheej tab tom yuav tsuag nplaim taws tuaj mus rau Nkauj Ncas thiab Tub Qeej ob tug. Ces thaum no Koob Tsheej tseem nres nkaus ntsia ntsia tuaj mus rau nkawd. Ces thaum no Tub Qeej kuj tseem saib zoj ua cas Koob Tsheej ho nres lawm. Ces Tub Qeej tseem tig hlo mus saib rau tom qab, ntsia zoj rau nrad, tug txiv neej yawg no ces khaub ncaws dawb paug ntoo lub kaus mom nceb lau qaib sawv tshav nreeg nyob rau nrad. Ces tus txiv neej ntawd ces txawm yog Kav Txoos xwb na. Ces thaum Tub Qeej nws tau hais rau Kav Txoos hais tias Tub Qeej yuav los rau nram zos, ces ob hnub ho tsis pom Tub Qeej tuaj ces Kav Txoos nws twb yeej paub lawm hais tias Tub Qeej yeej kawg tuaj los rau hauv vaj loog zaj no xwb, ces Kav Txoos kuj tau lawv Tub Qeej ob niag qab tuaj. Ces thaum no Kav Txoos kuj tau hais rau Tub Qeej ob tug tias kom Tub Qeej kav tsij los mus ua ntej. Ces thaum no Tub Qeej txawm nthos nkaus Nkauj Ncas tes thiab ob tug kuj tawm dhia ncaj qha tawm plaws hauv lub qhov rooj ntawd tawm plaws rau sab nram tus dej tshaw tsag no. Mas thaum no Tub Qeej thiab Nkauj Ncas ob tug tawm los tau lawm, ces Tub Qeej kuj tau coj Nkauj Ncas ob tug ces sawv lam los rau puag tom zos lawm na. Ces thaum no Koob Tsheej nws kuj chim kawg nkaus, ces nws kuj tau hais rau Kav Txoos hais tias xwb Kav Txoos, yog vim li cas koj tuaj pab nkawd? Ces Kav Txoos kuj tau hais rau Koob Tsheej tias Koob Tsheej, koj nyob koj vaj koj tsev, luag muaj luag vaj luag tsev, es koj tsis txhob los ua li no rau luag na. Es yav no tod kom koj nyob koj, es nyias nyob nyias thiaj li yuav tsis muaj plaub muaj ntug. Ces Koob Tsheej os, nws chim kawg nkaus rau Kav Txoos. Mas Kav Txoos kuj tau yog Koob Tsheej ib tug xib hwb uas puag txheej thaum ub Koob Tsheej keev keev mus kawm tes taw nyob nrog Kav Txoos thiab na. Mas thaum ntawd Kav Txoos nws kuj yeej tsis tau qhia tej tub ntsuj tes taw uas lub zog lub ntxeeg nplaim taws tej ntawd rau Koob Tsheej paub, nws tsuas yog qhia ntaus tes taw, ntaus ntaj, ntaus ntaj hmuv ntawd rau Koob Tsheej paub xwb na. Vim Kav Txoos kuj yeej paub zoo lawm hais tias Koob Tsheej nws yog ib tug nab zaj xwb, nws yeej tsis yog neeg li. Ces thaum no Koob Tsheej kuj tau hais rau Kav Txoos hais tias xwb Kav Txoos, es yog koj muaj ib tug tub txib tshiab lawm es koj thiaj hnov qab kuv lawm los cas, es koj thiaj tuaj thaiv kuv kev, es koj puas paub hais tias luag coj kuv poj niam mus es mob kuv siab npaum li cas? Ces Kav Txoos txawm hais rau Koob Tsheej tias Koob Tsheej, no nws tsis yog koj poj niam, nws tsis yog koj poj koj sev, koj poj koj sev muaj coob muaj ntau nyob rau hauv koj vaj koj tsev na. Ntawm no luag yog neeg yaj ceeb es koj tsis txhob los ua li no rau luag lawm. Ces thaum Kav Txoos hais li ntawd tag nrho xwb ces Koob Tsheej qw tib suab no rov tag nrho xwb ces Koob Tsheej txawm hloov kiag ib tug zaj loj kawg nkaus li na. Tus zaj no nws muaj plaub tug ko tw thiab ob sab phab tis loj kawg nkaus li na. Ces thaum no Koob Tsheej nws cov tub rog ces kuj tuaj txhij vog los muab Kav Txoos vij kiag tag nrho. Ces thaum no Kav Txoos nws txawm tshuab tsuag tsuag Kav Txoos ntsaj khawv koob hloov cev. Ces Kav Txoos txawm hloov kiag Kav Txoos lub cev los hnav ib cev khaub ncaws hlau dub nciab. Kav Txoos txawm rho zoj nrab ntaj los rau nws txhais tes ces nws txawm ua tsuag tsuag nws zaj khawv koob nplaim taws ntuj tawg tshuab teb tuaj mus rau Kav Txoos rab ntaj ces cig nplaim nrov voog liab vog thaum ntawd. Ces Koob Tsheej txawm hais tias tua tus neeg ntawm ko. Ces thaum no Koob Tsheej cov tub txib lossis cov tub rog zaj ya cuag dab tsi tuaj. Ces thaum no Kav Txoos ces kuj tau dhia tom no tuaj los mus hlais teb. Kav Tsheej cov tub rog zaj no ces tu nrho ib ya ob ya tes taw caj dab thiab ces tu ces vog ya rau ub rau no. Ces thaum no Kav Txoos nws kuj ywj taus ywj hlais ywj ntaus ywj hlais tuaj los mus ua rau Koob Tsheej cov tub rog zaj no ces tuag lawm coob kawg nkaus li. Ces Koob Tsheej nws saib zoj tsis tau xwb, Kav Txoos yog ib tug uas muaj txuj tsw siab kawg nkaus. Yog tias tseem tso nws cov tub rog los ntaus nrog kav txoos ntxiv ces kuj yuav tuag dawb dawb mus kom tag xwb. Kuj tsheej nws cov qe zoj qhov muag txheev txug txug nws zaj khawv koob tsuag tag nws cov nplaim taws xiav lus tuaj rau kav txoos. Ces kav txoos txhob nrab ntaj uas tsis tsig nplaim ntawd los txais tag qhov nplaim taws xiav xiav no ces tag tuaj mus rau kav txoos, ces kav txoos nws tseem khov kiag na. Ces kav txoos txawm khov ua ke tus ncej xiav lus. Ces thaum no tus ncej ntawd tseem ci liab vog daj rhuv tuaj tag rau tus ncej ntawd tawg tag nrho. Kav txoos nws tseem ya hlo tom no tuaj mus hlais tib ntaj teb dhau plaws Koob Tsheej ntawd sab tod. Ces Koob Tsheej qw tib suab nrov nrov tag nrho xwb ces Koob Tsheej txawm mas mam nqhis Koob Tsheej lub tsev los zau yus zau yus zau yus los ua ke ib tug tib neeg txhos caug ntua nyob rau ntawd ntua ntshav qhi. Ho ntawm Koob Tsheej lub hauv siab no ces ua tib kab ntxi lus ntshav ces txuas ntsos nyob rau ntawd. Koob Tsheej nws txhos caug nyob rau ntawd ces Kav Txoos kuj tau hais rau Koob Tsheej tias, Koob Tsheej, kuv yeej keev yog koj tus xib hwb los thiab. Es kuv tsis xav ua ntau tshaj no rau koj tsam koj ho chim li cas lossis koj ntxub kuv. Es kuv hais li no rau koj nawb, Tub Qeej los nws kuj yog ib tug neeg muaj txuj siab npaum li kuv thiab. Es yav no tod koj tsis txhob mus kov nkawd lawm, es nkawd yuav mus pib nkawd lub neej, nkawd yog neeg yaj ceeb zoo li kuv. Es koj nyob rau ntawm no ces koj yeej meem saib xyuas koj cov pej xeem, koj cov neeg kom zoo, es tsis txhob mus kov txog peb neeg yaj ceeb lawm. Es yog ib hnub twg koj tseem tuaj txog saud, sis koj tseem los kov txog peb cov neeg nyob saud saud, ces koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Kuv hais li no rau koj xwb, es kuv yuav rov qab lawm. Es kuj ua tsaug rau peb tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es ntu thib yim nws kuj los xaus li no xwb, es nej kuj siab ntev, kuv npaj tau ntu tom ntej los mam muab rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug rau peb sawv daws.